txim kawm yuav sib hlub. Hello heev pub peb ua neeg ib zaug, yuav nyob tsis ntev peb los ua qhua. Tsuas paub hnub nyob tsis paub hnub tuag. Yog txim nkawm lawm yuav tsum sib hlub. Peb lub kua muag thiaj tsis nrog los. Nyob ua ke sib hlub txog hnub ploj, thiaj tau hello heev nws tej vaj zus. Txoj kev txim nkawm yog hello heev pub, yuav ua plaws ntev tsis txhob muaj rhuav. Zoo phem los nws yog yus tus tag. Yog koj tsis hlub ces yuav puas tsuaj. Yog txim nkawm lawm yuav tsum sib hlub. Peb lub kua muag thiaj tsis nrog los. Nyob ua ke sib hlub txog hnub ploj, thiaj tau hello heev nws tej vaj zus. Ua lub neej nyob tsuas laug zuj zus, muab lub qab zib hais rau YouTube. Txhob cia lub caij lub nyoog dhau lawm, txoj sia tu nrho yus mam li quaj. Yog txim nkawm lawm yuav tsum sib hlub. Peb lub kua muag thiaj tsis nrog los. Nyob ua ke sib hlub txog hnub ploj, thiaj tau hello heev nws tej vaj zus. Yog txim nkawm lawm yuav tsum sib hlub. Peb lub kua muag thiaj tsis nrog los. Nyob ua ke sib hlub txog hnub ploj, thiaj tau hello heev nws tej vaj zus. Ua lub neej nyob tsuas laug zuj zus, muab lub qab zib hais rau YouTube. Txhob cia lub caij lub nyoog dhau lawm, txoj sia tu nrho yus mam li quaj. Yog txim nkawm lawm yuav tsum sib hlub. Peb lub kua muag thiaj tsis nrog los. Nyob ua ke sib hlub txog hnub ploj, thiaj tau hello heev nws tej vaj zus. rau teb chaws Amelikas, xeev South Carolina, lub zos Clover. Lub sij hawm no kuv rov qab tau tuaj rau saum YouTube no dua ib zaug ntxiv thiab. Mas hnub no kuv yuav tuaj piav txog kev txij nkawm tsis txhob sib nrauj. Peb ua lub neej nyob rau lub ntiaj teb no, txawm yog li cas los xij peem kom nej nco ntsoov hais tias txoj kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, peb cav los nyob tsis ntev rau lub ntiaj teb no. Peb los ua neej nyob lub ntiaj teb no ib vuag dua xwb. Thaum peb los sib sau, los ua txij ua nkawm, los sib yuav, kom nco qab ntsoov hais tias tsis txhob rhuav yus tus txij nkawm, lossis tsis txhob muab yus tus txij nkawm tso tseg. Es nco qab ntsoov tias thaum neb los sib tau, los sib sau ib lub cuab ib lub yig lawm, neb yuav tsum sib hlub, yuav tsum sib pab, thiab yuav tsum sib txhawb zog. Es tus niam yuav tsum ncaj rau tus txiv, thiab tus txiv los yuav tsum ncaj rau tus niam. Thaum neb los sib sau ua ib lub neej, neb tsis yog ob tug lawm tiam sis neb yog ib tug, vim neb ob lub cev yuav los koom ua ib lub cev, neb ob lub taub hau yuav los koom rau ib lub taub hau ncoo, neb ob lub cev yuav los koom ua ib daim pam lossis ib daim choj. Yog vim li no, kom nej nco qab ntsoov tias txoj kev sib yuav no tsis yog noob neej tsim rau noob neej, tiam sis txoj kev sib yuav no yog Elohim tus tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb no. Nws yog tus design lossis nws yog tus tsim kom muaj tus quas yawg lossis muaj tus quas puj, kom ob tug los sib sau, los nyob ua txij ua nkawm los sib yuav. Mas hnub no neb los sib sau, neb los sib yuav lawm, tsis yog kev ua si, tsis yog ib qho kev play game, lossis yog ib qho kev play tiv tov. Es kom nej nco ntsoov tias tus tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb no uas yog yawm koob Anplaham, Yitshaj, Yakhauj tus Elohim, nws tsim noob neej los nyob rau lub ntiaj teb no, nws tsim los rau qhov zoo xwb. Nws tsis tau tsim los mus rau qhov phem thiab nws tsis tau tsim noob neej los mus ua txoj kev phem. Tiam sis nws tsim noob neej los nrog tus tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb no sib raug zoo, thiab nws tsim los nyob rau lub ntiaj teb no, lub haaretz no, es kom noob neej los mus ua neej rau lub ntiaj teb no, los noj nws tej zaub, haus nws tej dej, siv nws lub sa mas sis tso tshav tuaj rau lub haaretz no, lossis yog lub ntiaj teb no, es kom nws tso lub hnub tso tshav tuaj rau lub ntiaj teb, tso huab tso cua ntxhee yuj yees rau lub ntiaj teb no. Es nws tsim muaj thawj thawj tug txiv neej uas yog Ha Adas. Tus thib ob yog nws tsim yog tus Tshavas. Mas yog li no nws thiaj muab tus Tshavas coj los mus cob rau tus Ha Adas, hais tias txij hnub no lawm yav tom ntej neb yuav los sib sau ua ke los ua txij ua nkawm. Neb yuav sib hlub, yuav sib pab, yuav sib txhawb zog. Ib tug tsis txhob ntxub ib tug, thiab ib tug tsis txhob dhuav ib tug, thiab ib tug tsis txhob saib tsis taus ib tug. Twb yog vim li no Elohim tsim noob neej los rau lub ntiaj teb no. Elohim xub tsim Adas ua ntej. Tom qab ntawd Adas nyob ib leeg khov kho plawv, lossis nej hu tias khov kho siab, nej hu li ntawd. Mas twb yog vim li no Elohim thiaj li pom tau tias nws nyob ib leeg khov kho plawv lossis kho siab heev. Nws thiaj li tsim tej tsiaj tej txhu los nrog Adas ua phooj ywg. Tiam sis tej tsiaj txhu pab tsis tau thiab ua tsis tau rau Adas muaj kev shalom lossis muaj kev zoo plawv, kev zoo siab. Mas yog li no Elohim thiaj li txiav txim plawv, lossis nej neeg ntiaj teb hais tias txiav txim siab, thiaj li muab Adas ua tsaug zog. Yog vim li cas nws thiaj li rho Adas ib tug tav coj los tsim ua tus quas puj lossis tsim ua tus poj niam rau Adas? Es nyob rau ntawm peb noob neej muaj pob txha ntau li ntau, ua cas Elohim ho tsis muab qhov twg los tsim rau Adas? Yog nws muab saum tiaj hau los tsim los yeej muaj pob txha, yog nws muab hauv ko taw los tsim los yeej muaj pob txha ib yam. Tiam sis vim li cas Elohim ho tsis muab saum tiaj hau thiab tsis muab hauv ko taw los tsim? Tiam sis Elohim ho rho ntawm ib nta tav coj los tsim ua tus poj niam lossis tus quas puj. Kom nej nco qab ntsoov hais tias yog muab saum taub hau, tus poj niam yuav tsuj tus txiv neej. Yog muab hauv qab xib taws, tus txiv yuav tsuj tus poj niam. Yog li no thiaj rho ntawm ib nta tav thiaj qhia tau hais tias kom ob leeg sib txig sib luag, muaj hwj chim ib yam nkaus, ob leeg puav leej ntse ib yam nkaus, puav leej tseem ceeb ib yam nkaus, thiab puav leej muaj nqis ib yam nkaus. Es kom tsis txhob muaj ib tug tsuj, muaj ib tug tsa. Elohim thiaj txiav txim plawv lossis txiav txim, nej ntiaj teb hais tias yog txiav txim siab, thiaj li rho tus txiv ib tug tav coj los tsim ua tus poj niam rau tus txiv neej. Thaum nws tsim tau lawm, thiaj muab coj los rau tus txiv neej. Tus txiv neej ntawd thiaj li tias nim no muaj ib tug zoo li kuv lawm plaub hau ntev. Mas yog li ntawd tus txiv neej thiaj muab tis hu tias quas puj lossis poj niam. Yog li no lub npe Tshavas yog thawj leeg niam, lub npe Hadas yog, lossis lub npe Hadas yog thawj leeg txiv. Elohim thiaj li ua rau Adas lub qhov nqaij nqawm, thiaj li muab tus txha tav coj los tsim ua ib tug quas puj lossis ib tug poj niam rau tus txiv neej. Hnub no kuv yuav muab txoj lus cawm tib neeg txoj sia no coj los mus txhawb nej lub zog. Kuv caw nej mus saib nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 7 nqe 10 thiab nqe 11, thiab nyob rau nqe 39, es nej mus nyeem coj los txhawb rau nej lub zog na. Nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 7 nqe 10 no nws hais tias, kuv hais ib los rau nej cov uas twb sib yuav lawm, tus poj niam yuav tsum tsis txhob tso nws tus txiv tseg. Tej lus no tsis yog kuv hais, tiam sis yog Yeshua hais na. Mas yog vim li no, txoj lus cawm tib neeg txoj sia no tau qhia meej tseeb hais tias Elohim tau tsim Hadas yog thawj tus txiv neej. Thaum Hadas nyob ib leeg los loov lim kho kho siab lossis kho kho plawv. Vim kuv yuav tsum tau hais li nej cov neeg ntiaj teb hais thiab nej thiaj li yuav to taub. Yog hais li kuv hais xwb ces nej yuav tsis to taub thiab nej yuav tsis nkag plawv na. Vim neeg ntiaj teb lawv hais tias kho siab lossis lawv hais tias lub siab, tiam sis lus qaum ntuj lawv tsis hais lub siab, lawv hais tias yog lub plawv lossis lub las npiaus no, las npiaus. Ces yog li no ces peb neeg ntiaj teb to taub tias las npiaus yog lub siab no na. Txawm li cas los xij peem, kuv yuav tsum tau muab piav kom meej pem es nej thiaj li to taub, nej thiaj nkag siab li nej txoj kev to taub. Vim li no, txoj lus cawm tib neeg txoj sia hais tias tus poj niam yog tus pab. Thaum tus txiv mus yuav tau tus niam los nrog tus txiv ua txij ua nkawm lawm, tus txiv yuav tsum tau hlub tus niam, thiab tus txiv yuav tsum tau ua zoo rau tus niam, es khwv tau los yuav tsum pub rau ob leeg noj ob leeg haus ob leeg hnav, es tsis txhob noj tseg tus quas puj lossis tus poj niam. Elohim muab tus poj niam coj los pub rau tus txiv neej ua tus poj niam los ua txij ua nkawm, kom ob tug los mus yug tub yug kiv, yug noob neej los mus huaj vam nyob rau lub qab ntuj no. Es yog li no nws thiaj li tau npam luj lossis Hmoob hais tias foom koob hmoov rau Hadas thiab Tshavas ob tug hais tias, neb yuav mus ua neej ncig lub ntiaj teb no, es neb yuav mus tsim noob neej. Vim yog Elohim tsim noob neej ces noob neej yuav muaj txoj sia nyob ntev ntev thiab noob neej yuav tsis txawj tuag. Elohim thiaj li cia kev tsim noob neej tso rau txiv neej thiab poj niam. Elohim thiaj li cia poj niam muaj zaus qe, thiab Elohim thiaj cia rau txiv neej muaj kab tub kab ntxhais. Es thaum ob tug los pw ua ke, ces tus txiv thiaj tso nws cov kab tub kab ntxhais mus rau hauv tus poj niam lub cev. Ces tus poj niam lub zaus qe thiaj txais tus txiv neej cov kab tub kab ntxhais coj mus yug 9 lub hlis thiaj pem tsheej ua ib tug me nyuam. Es thaum yug tau los lawm, es kom nco ntsoov hais tias yuav tsum tau hlub. Tus niam yog tus helper lossis yog tus pab. Tus txiv yog tus yuav tau ua hauj lwm hnyav thiab yuav tau hlub tus niam. Mas Elohim txoj lus no hais tias thaum koj tau txiav txim plawv lossis txiav txim siab li nej neeg ntiaj teb txoj kev to taub na, es koj tau txiav txim siab tso koj niam koj txiv tseg, tso koj neej koj tsav, koj neej koj nus tseg, es hnub no koj los nrog koj tus txij nkawm sib sau ua txij ua nkawm lawm, es koj los ua lub neej tsis yog ua ib pliag lossis yog ua ib ntus xwb yuav muab tso tseg. Txoj kev sib sau los ua txij ua nkawm yuav sib yuav mus kom txog rau hnub ib pas nqus tsis tuaj es txoj sia txoj pa tu. Es yog tus txiv mus so lawm, tus niam thiaj muaj cai mus yuav dua txiv tshiab. Yog tus txiv tseem muaj txoj sia nyob, tus niam tsis muaj txoj cai yuav mus yuav dua txiv tshiab, lossis mus tham dua hluas nraug, deev dua hluas nraug, es muab tus txiv tso tseg. Elohim txoj cai qaum ntuj nws tsis tau tso cai rau neeg ntiaj teb los mus siv tej kev zoo li no. Tiam sis nws txoj cai qaum ntuj tsuas pub ib tug txiv neej yuav tau ib tug poj niam, lossis tsuas pub ib tug poj niam yuav ib tug txiv xwb. Nws tsis pub ib tug txiv yuav kaum tawm tus poj niam, thiab ib tug poj niam yuav kaum tawm tus txiv neej. Qhov no yog txoj cai qaum ntuj uas nws muab rau noob neej coj los tsim noob neej rau lub ntiaj teb no. Es hnub no nej cov uas yog quas puj lossis nej cov yog poj niam, kom nej nco ntsoov hais tias nej txhob tu tu plawv thiab txhob muab xav rau txoj tsis zoo. Es nej pheej muab xav hais tias ua cas nej yug los tsis yog ib tug tub, ua cas yug los hnav ib daim tiab lawm, es yuav tau tawm rooj mus ua nyab rau sab nraud. Kom nej nco ntsoov hais tias Elohim tsim noob neej los rau lub ntiaj teb no, Elohim yeej tsim kom muaj tus txiv neej thiab tus poj niam, es kom ob tug los sib sau los ua txij ua nkawm, los pw ua niam txiv, es los yug tub yug ki rau lub ntiaj teb no, es los siv nws lub sa mas sees lub hnub tso tshav tuaj rau lub ntiaj teb, es hlwb nws tej huab tej cua, noj tej zaub mov nws tsim thaum ub rau Has Adas thiab Tshavas ob tug coj los mus ua noob rau lub ntiaj teb, es kom tej qoob loo thiaj txawj loj hlob txawj siav. Mas yog li no tus txiv cais tsis tau tus niam thiab tus niam cais tsis tau tus txiv. Kom nej nco ntsoov tias txoj kev ua txij nkawm tsis yog ua ib pliag, txoj kev ua txij nkawm yuav ua mus tas ib txhis. Hnub twg ib tug twg txoj sia tu lawm, tus tseem muaj txoj sia nyob thiaj muaj cai mus yuav dua tus tshiab tom ntej xwb. Yog tias tus txiv xub tso lub ntuj thiab lub ntiaj teb no tseg lawm, tus niam mus tham hluas nraug thiab mus yuav txiv tshiab los tsis muaj leej twg yuav hais tau hais tias tus niam mus tham hluas nraug thiab deev hluas nraug, vim txoj cai tsuas kav tus ciaj xwb, txoj cai tsis kav tus tuag. Mas hnub no yog tias tus txiv tsis muaj txoj sia nyob, tus txiv mus pw qab av qab nyom lawm, ces tus niam muaj cai mus yuav dua txiv tshiab thiab muaj cai tham hluas nraug los yeej tsis txhaum. Tsis muaj leej twg yuav hais tias tus niam tham hluas nraug thiab deev hluas nraug thiab txhaum txoj cai. Tiam sis yog tias tus txiv tseem muaj txoj sia ntsais muag duj doov nyob rau ntawd, tus niam tsis muaj cai mus tham hluas nraug thiab muab tus txiv tso tseg es mus tham dua tus tshiab thiab raws hluas nraug mus yuav dua tus tshiab, tsis muaj txoj cai. Vim peb noob neej plam ntawm tus tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb uas yog Elohim no mus deb lawm. Es yog li no noob neej thiaj li tsis paub txog txoj cai qaum ntuj, noob neej thiaj tsis siv txoj cai qaum ntuj lawm xwb. Nej hais tias Tus niam uas muaj txiv nws tsis txhob tso nws tus txiv tseg thiab mus tham hluas nraug, lossis mus deev hluas nraug, lossis noj cai rau sab nraud, lossis mus tham dua tus tshiab, es hnub kawg rov qab los muab yus tus txiv hauv tsev nrauj tawm thiab mus yuav dua tus tshiab. Es leej txoj cai kom ntuj tsis tso cai rau tus niam mus ua lub neej zaum thib ob uas tus txiv tseem muaj txoj sia nyob. Noj caj hais tias yog tus txiv tau ncaim lub ntuj thiab lub ntiaj teb, es tus txiv tau tuag thiab tau mus pw qab nyom qab av lawm xwb, mas tus niam thiaj muaj cai mus yuav dua txiv tshiab thiab yuav dua lwm tus txiv neej thiaj tau. Ho yog koj tus qub txiv tseem muaj txoj sia nyob, tus niam tsis muaj txoj cai yuav mus yuav dua tus txiv tshiab thiab muab tus txiv nrauj es mus yuav dua tshiab na. Yog noob neej tsis ua zoo saib, noob neej tsis pom txog txoj cai kaum ntuj no, mas Elohim tau hais tias yog tus txiv tseem muaj txoj sia nyob, es yog tus niam cia li hloov plawv, cia li tso tus txiv tseg, es cia li nrauj tus txiv, cia li mus tham dua hluas nraug tom ntej, mus yuav dua tus txiv tshiab ces txhais tau tias koj mus deev hluas nraug. Ho yog tus txiv neej twg yuav tus poj nrauj ntawd ces ib yam li koj deev luag poj luag sev lawm. Ces kaum ntuj txoj cai tsis muaj kev zam txim rau tus poj niam uas muaj txiv es muab tus txiv nrauj mus yuav dua txiv tshiab. Thiab tus txiv muaj poj niam tsis muaj cai muab nws tus poj niam nrauj es mus yuav dua tus niam tshiab los sawv cev niam loj thib tsis muaj cai. Elohim txoj cai tias yuav tsum yog hais tias no uas txoj hmoo tsis muaj, ntuj mob teb mob, es tus niam txoj hmoo tsis muaj, tus niam tau tso lub ntuj thiab lub ntiaj teb tseg lawm xwb. Mas yog li no tus txiv thiaj muaj cai mus yuav dua niam tshiab los hlub cov me nyuam. Tiam sis yuav tsum yog ib, yuav tus nkauj xwb xuv xuv xwb na. Ob, yuav tsum yog yuav tau tus poj ntsuam xwb na. Tus poj nrauj nws txwv tuag nthi tsis tso cai yuav tus poj nrauj. Txawm li cas los xij peem, rau qhov tiam no yog lub sij hawm uas nej tseem nyob ntawm txoj kev tsis tau paub txoj kev ntseeg, ces nej yuav li cas los xij peem nyob ntawm nej, tab sis kom nej nco ntsoov hais tias peb tsis muaj txoj cai muab khub niam txiv uas tsis sib thwj toob tsis sib haum ntawd txhem nkawd lub neej na. Yog leej twg muab khub niam txiv tsis sib thwj toob nkawd txhem nkawd lub neej, muab sib nrauj sib cais sib tso, lub ntuj yuav rau txim rau cov neeg uas muab khub txij nkawm ntawd sib cais sib tso thiab muab sib nrauj na. Mas yog vim li no lub ntuj tsis tso cai kom ua li no. Yog tias nkawd tsis sib thwj toob, tsis sib haum xeeb, tsis sib nkag plawv, tsis sib nkag siab lawm, muab nkawd cais nyob ntu puav hli puav, es yog thaum nkawd siab nqig lawm, es yog tias niam los zoo siab txiv los zoo siab lawm, es koj los tso tsis tau kuv tseg, kuv los tso tsis tau koj tseg, nkawd yuav rov qab los sib yuav yeej tsis txhaum. Txoj cai kaum ntuj yeej tso cai na, yeej tsis txhaum na. Yog tias tus niam tso tsis tau tus txiv tseg, tus niam yuav rov qab los yuav tus txiv los yeej tsis txhaum. Ho yog tias tus txiv tso tsis tau tus niam tseg, tus txiv yuav rov qab mus yuav tus niam los yeej tsis txhaum na. Rau qhov lub ntuj, hnub uas neb los mus sib sau los ua txij ua nkawm, es qaib los ntshav ntsej npua los ntshav ntswg lawm, tus tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb no muab neb sib txis los ua txij ua nkawm lawm, ces hnub ntawd tsuas yog txoj kev tuag thiaj cais tau neb ob niam txiv xwb. Tsis muaj ib tug tib neeg twg nyob hauv lub ntiaj teb no muaj cuab kav muab neb sib cais thiab muab neb sib nrauj. Yog leej twg tseem muab neb sib cais thiab muab neb sib nrauj, tus ntawd yuav tsum tau no lav lub txim ntawd, responsible lav lub txim uas muab ob tug sib nrauj. Mas twb yog vim li no, txoj cai kaum ntuj no yog ib txoj cai uas zoo kawg nkaus, uas nws tsis tau tso cai rau ib leej neeg ntiaj teb thaum los sib sau los ua txij ua nkawm los sib yuav, es hnub tsis ntev hmo tsis ntau xwb, koj txawm siv nrauj kuv kuv nrauj koj, ib leeg pom dua ib tug tshiab, Niam los pom dua txiv tshiab, txiv los pom dua niam tshiab es txawm sib nrauj sib tso. Qhov no yog noob neej txoj cai xwb na. Tiam sis Elohim tus tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb no, nws muaj tib txoj cai xwb uas yog tus txiv yuav tau tus poj niam los lawm, ob tug yuav tsum sib yuav mus txog rau hnub uas ntuj mob teb mob, es tus niam txoj sia tu lawm, tus txiv thiaj yuav tau tus tshiab tom ntej xwb. Ho yog tus txiv txoj sia tu lawm los tus niam thiaj mus yuav tau tus tshiab tom ntej xwb. Tsis muaj cai tias tus txiv tseem muaj txoj sia nyob, tus niam txawm siv ntxeev plawv ntxeev siab, es txawm siv mus tham hluas nraug, es los muab yus tus txiv nrauj es mus yuav dua tus txiv tshiab. Qhov no txhaum txoj cai qaum ntuj na. Mas cia kuv nyeem nyob rau nqe 11 ntxiv thiab na, nqe 11 no nej mloog zoo, nqe 11 nws tias, yog nws muab nws tus txiv tso tseg, nws tsis txhob mus yuav dua txiv tshiab. Tiam sis yog nws xav yuav txiv, nws cia li rov qab los yuav tus txiv qub xwb, thiab nws tus txiv tsis txhob muab nws tus poj niam nrauj na. Nyob rau nqe 11 no qhia meej thiab tseeb hais tias, yog thaum nej ob tug tsis sib to taub thiab tsis sib nkag siab lawm, kuv hais no kuv yuav tsum hais kom nej to taub xwb na. Vim peb cov no mas peb hais raws lus qaum ntuj no no ces peb hais plawv los thiab peb hais lam npiaus os na. Ces kuv hais li neeg ntiaj teb hais xwb na, ces kuv hais siab rau nej na. Yog hais tias thaum ob niam txiv tsis sib nkag siab lawm, es niam los tsis to taub txiv, txiv los tsis to taub niam lawm, es ob nyob tsis tau ua ke lawm no ces muab neb sib cais nyob ntu puav, thaum twg tus niam xav yuav txiv, tus niam yuav tsum rov qab los yuav tus txiv qub xwb na. Ho yog thaum twg tus txiv xav yuav poj niam, tus txiv yuav tsum rov qab mus yuav tus niam qub uas yog niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog xwb na. Tsis pub tus niam mus yuav dua tus txiv tshiab tom ntej, thiab tsis pub tus txiv mus yuav dua tus niam tshiab tom ntej los sawv cev no tus niam nkauj txhav qaib chaw, thiab tsis pub tus niam nkauj txhav qaib mus yuav dua tus txiv tshiab los sawv no txiv nraug txhav noog chaw na. Mas yog vim li no tus tsim lub ntuj lub ntiaj teb no txoj cai qaum ntuj no yog ib txoj cai uas nruj thiab tsiv na. Thaum noob neej ua txhaum txoj cai no lawm yog vim li cas thaum ua neej nyob saum yaj ceeb no los yuav tau raug thuv raug txim raug npam? Ua cas thaum tuag mus txog rau dab teb los yuav tau raug no uas dab tsim txom thiab yog dab tsi tiag, cov niam cov txiv cov kwv cov tij? Vim Elohim nws hais tias qaum ntuj Elohim kav, ntiaj teb Elohim kav no na. Ces yog peb ua txhaum txoj cai qaum ntuj lawm ces txawm yog ntawm txoj cai ntiaj teb los tej nom tej tswv yuav rau thuv rau txim rau koj thiab kuv peb. Ho yog tias thaum uas tej nom tej tswv rau txim rau, tsis hais tus txiv tsev lossis tus niam tsev los lub txim no yuav tau raug. Vim Elohim tso authority lossis tso hwj chim rau tej nom tej tswv ua tus tswj laj mej pej xeem thiab txiav txim ncaj ncees rau laj mej pej xeem, es los mus tsim tsa noob neej txoj kev sib haum xeeb, tsis pub sib nrauj na. Ces yog li no ces thaum yog hais tias ua neej nyob saum neej no yog nej tsis ua zoo es nej ua txhaum es muaj npam muaj vees muaj npam lawm, thaum nej tuag mus txog rau dab teb los vim cas dab thiaj li rau txim thiab dab thiaj li yuav tsum tsim txom thiab muab nej rau txim hnyav ua luaj? Vim txoj lus qhia hais tias qaum ntuj nws yog tus kav, ntiaj teb nws yog tus tswj. Yog li no nws thiaj hais tias nej hu txog lub ntuj yog kuv lub rooj zaum, nej hu txog lub ntiaj teb yog kuv lub rooj tiag taw. Ces yog li no ces thaum ib tug tib neeg twg, es peb Hmoob tias npam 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 no na, npam npam thiab txhaum, es thiaj raug thuv raug txim no los, thaum nws nyob saum neej no los nws raug npam raug thuv raug txim. Thaum nws tuag mus txog rau dab teb los nws raug thuv raug txim. Yog vim li cas? Elohim yog tus tso cai rau dab ua tus tsim lawm. Elohim yog tus tso cai, tso authority, tso cai rau dab Ntxwg Nyoog lossis tso rau dab ua tus tswj thiab tus kav thiab dab rau txim rau tus neeg uas thaum nyob saum yaj ceeb no nws ua neeg phem. Ces nws tuag mus txog hauv nruab yeeb los nws yog neeg phem, ces luag yuav tsum rau txim tib yam nkaus, luag yuav tsis tso nws dim dawb na. Mas yog vim li no Elohim yog tus kav qaum ntuj thiab ntiaj teb no thiab kav tub tuag teb huv si. Ces yog li no thaum yog leej twg ua thuv ua npam, ua vees ua npam rau lawm ces nyob saum neej no los yeej raug thuv raug npam raug khaum, ho tuag mus txog dab teb los dab yuav rau txim, dab yuav tsim txom, vim yog Elohim yog tus kav qaum ntuj thiab ntiaj teb thiab kav tub tuag teb. Ces yog li no nws thiaj tso cai rau tub tuag teb lossis dab ua tus tswj cov neeg uas thaum ua neej nyob tsis ncaj ncees thiab ua neej nyob tsis coj cai, es nyob saum neej no los yeej raug npam, mus txog dab teb los yeej raug npam thiab raug txim. Mas yog vim li no kuv thiaj li hais rau nej hais tias ua neej nyob, tus txiv tseem muaj txoj sia nyob, tus niam tsis muaj cai mus yuav dua txiv tshiab na. Peb kawm peb yawm koob Anplaham Yitshaj Yakhauj tus Elohim, tus tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb txoj lus los li no xwb. Thov peb tus Elohim npam luj rau nej txhua leej txhua tus kom ntsib kev shalom thiab ntsib kev noj qab haus huv, kev noj qab nyob zoo. Mas hnub no kuv coj tuaj qhia rau nej no qhia txog tias tus poj niam uas muaj txiv kom tsis txhob muab tus txiv nrauj, lossis tus txiv uas muaj poj niam tsis txhob muab tus poj niam nrauj. Kom nco qab ntsoov hais tias tus niam yog tus pab thiab tus niam yog tus txiv lub cev thiab tus txiv yog tus niam lub taub hau. Neb yuav tsum sib sib hlub thiab yuav tsum sib pab, es txhob sib cav sib ceg, es txhob hais qhov hais tias ib los los ntaus, ob los los ntaus, peb los los ntaus, plaub los los ntaus xwb, ib los los ncaws, ob los los ncaws, peb los los ncaws xwb. Kom nej nco qab ntsoov tias peb txoj kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, ib sim neej yog tus niam los nrog peb nyob, tus niam yog tus los sab nraud los nrog peb nyob, peb yog tus mus ntxias ntxias. Es peb siv tag nrho peb lub laj lim tswv yim los ntxias thiaj tau tus niam los nrog peb nyob. Es hnub no peb tau los txog peb tsis hlub es peb ib los los ntaus, ob los los ntaus, peb los los ncaws, plaub los los ncaws, thiab muab nws cab plaub hau thiab muab nws ncaws ncig vaj ncig tsev xwb. Qhov no qhia tau tias koj twb tsis hlub koj lub cev thiab koj twb tsis hlub koj tus kheej lawm. Es kom tsis txhob muab tus niam saib tsis tseem ceeb thiab tsis muaj nuj nqis. Kom nej yuav tsum nco ntsoov tias tus niam yog tus pab, yog tus helper, yog tus pab xwb. Tus niam yuav tsis muaj zog npaum tus txiv. Yog li no tus txiv yog lub taub hau, tus txiv yuav tsum tau hlub tus niam. Ib, yuav tsum ua lub siab ntev, ob, yuav tsum zam, peb, yuav tsum uv, plaub, yuav tsum hlub, tsib, yuav tsum qhov twg nws coj tsis zoo ua tsis zoo thiab ua tsis yog, ua twb zoo cob zoo qhia nws hais tias qhov no tsis yog thiab qhov no tsis raug lawm, es kom nws paub hloov nws tus kheej xwb es tsis txhob tias qhov twg los cem li cem, qhov twg ntaus los ntaus, qhov twg ncaws los ncaws tas zog xwb. Lub neej, kom nej nco ntsoov tias khub niam txiv twg yog lub neej coj zoo li no, ces lub neej nyob tsis ruaj tsis khov. Thaum kawg yuav ua poj nrauj yawg nrauj thiab yuav poj tso yawg tso xwb. Thov kom tsis txhob muab lub neej zoo li no coj los coj thiab coj los siv thaum neb tseem ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Ua neej nyob, leej twg los yeej xav tau qhov zoo, leej twg los yeej xav tau qhov muaj kev kaj siab, muaj kev kaj plawv xwb, tsis muaj leej twg xav tau txoj kev quaj ntsuag. Tus niam yog tus txiv lub cev thiab tus txiv yog tus niam lub taub hau. Tsim nyog lub taub hau yuav ua zoo rau lub cev thiab lub cev yuav zoo mloog lub taub hau lus, es tsis txhob muab txoj kev sib cav sib ceg, txoj kev sib ntaus sib tua, txoj kev sib khib sib ntxub coj los mus coj coj los mus ua lub neej. Yog leej twg muab lub neej zoo li no coj los coj ces lub neej tsaus tsaus ntuj thiab lub neej tsis muaj qhov kaj, ces ua lub neej ces tsuas muaj kev sib ntaus sib nrig, muaj kev sib ntxub xwb. Ces thaum kawg lub neej yuav tawg, niam yuav mus niam, txiv yuav mus txiv, niam yuav mus pib dua niam lub neej tshiab, txiv yuav mus pib dua txiv lub neej tshiab. Yuav tso tej me tub me nyuam quaj ntsuag nyob ntxhov vus, tsis muaj leej twg hlub, tsis muaj leej twg ntxiv leej twg ntxhua, thiab tsis muaj leej twg pab. Thaum no tej me nyuam ua ntsuag ciaj tsis muaj leej twg hlub. Kheev lam hais tias yog niam txiv twb tuag tag lawm mas kuj tsim nyog thiab, tiam sis niam txiv ho muaj txoj sia nyob tab sis niam txiv tsis txawj sib hlub, es ho sib nrauj sib tso, tso tej me nyuam ua ntsuag ciaj, ua ntsuag teb ntsuag chaw, ua ntsuag nom puab luag rooj puab luag ntsa, es nyiaj tshaib yoo nqhis xwb. Kom nej muab qhov no coj los ua tib zoo xav thiab ua tib zoo coj los tsim kho nej lub neej, es kom nej tsis txhob muab tej yam zoo li no coj los coj rau nej lub neej, es nej lub neej thiaj yuav muaj qhov zoo, es lub neej thiaj yuav tsis muaj txoj kev sib nrauj sib tso, muaj txoj kev sib ntxub, es lub neej thiaj yuav nyob tawg paj txwv txiv. Es thov peb yawm koob Anplaham Yis Tshaj Yakhauj npau luj rau nej txhua tus tau ntsib kev sawv loj.